Watanjisul masjidi lan najisi masjid. Di antara maksiatnya badan yaitu membuat kotor atau menggawa najis lah masuk ke dalam masjid. Watakdziruhu lan ngiguake masjid. Walau bitohirin lan senajan kelawan perkara kang suci. Watahawunu lan gegampang bil haji kelawan haji ba'dal istita'ati ing dalam sakwise kuwasa nglampahi haji. Di antara maksiatnya badan yaitu membawa najis ke dalam masjid atau membawa sesuatu yang menjijikkan masuk ke dalam masjid sekalipun itu perkaranya suci, dan juga menggampangkan mengerjakan haji padahal orang tersebut sudah mampu untuk mengerjakan haji. Illa ayamutatu muqayyantu mati, sampai dia mati tidak mengerjakan haji maka masuk dia pada maksiat badan. Wal istidanatu lan amri utang liman kaduwe wong layar jukang orang Arab wong wafaan ing nyaur lidainihi maring utange wong min jihatin saking arah zahiratin kang zahir. Juga dia utang terhadap seseorang tapi tidak ada niatan untuk mengembalikan hutangnya, maka masuk daripada maksiatnya badan. Walam ya'lam lan senajan orang weruh sapa wong dainuhu kang utangi ing wong bidzalika kelawan mengkono-mengkono ora bisa bayar. Wa adamun tidoril mu'siri lan ora onone brante utawa lan ora onone ya Allah ya Rabbi ya Karim, ora onone ngenteni wong kang miskin. Wabudulul mali lan nyerahake pondo fi maksiatin dalam maksiat. Jadi kalau utang sama orang ya cepat-cepat dikembalikan, maksudnya jangan sampai orang tersebut menunggu, apalagi orang tersebut orang nggak punya, kamu pinjami terus nggak dikembalikan. Atau juga kalian itu menyerahkan harta untuk maksiat, misalkan zaman sekarang kan ada yang Pak minta Pak buat tambahan apa, beli minuman. Nah, jangan kalian kasih, itu niatnya mereka untuk maksiat. Kalau kalian memberikan harta untuk mereka mengerjakan maksiat, maka jatuhnya kalian mengerjakan maksiat badan. Wal istihanatu lan ngino-ngino bil mushafi kelawan mushaf, wa bi kulli ilmin lan kelawan saben-saben ilmu syar'iyyin kang bangsa syar'i. Juga di antara maksiatnya badan yaitu menghinakan mushaf atau menghina daripada ilmu-ilmu syariat. Wa tamkinus sabilan ngongangake bocah ghairil mumayyizi kang durung tamyiz minhu saking mushaf. Wadahiru manaril ardilan ngowai tetengere bumi lan ngowai tetengere bumi watasarrufu lan nasarufake fisyari ing dalam dedalan bima kelawan barang la ya juzu kang ora wenang wastimalul mu'ari lan nganggo barang kang den silih fi ghairil ma'dhunin dalam liyane kang den idini, juga menggunakan barang yang memang lagi dititipkan. Nah, itu tidak diperkenankan. Si A nitip barang sama si B, lalu datanglah si C pinjem barang, pinjem motor misalkan, itu punya si A, si B ngizini, enggak boleh seperti itu. Kalau mau pinjam harus ke si A yang punya dulu. Lahu kadue wong fi kang tetep ing dalam kadue fi kang tetep ing dalam kadue nganggo au zada utawa nambah alal muddat ing atase mongso al ma'dzuni kang den idini, lahu kadue wong fiha ing dalam mongso au arahu utawa nyilihake ing barang ya ghairi maring liyane barang. Wa tahjirul mubahi larangi perkara kang den wenangake kalau maraa kaya nggon panggonan. Kalau maraa kaya nggon pangonan, tempat menggembalakan, itu pengen. Wal ikhtobilan kayu minal mauti saking piro-piro bumi mati. Wal milhulan panggonan uyah
min ma'danihi saking nggon metune uyah. Min ma'dani saking nggon metune uyah wanak taini lan nggon emas selopo wa ghairi hima lan liyane nakten wal ma'ilan banyu lisyurbi kaduwe krono ginawe nginum minal mustahlafi saking kang den gandeni wastimalul lukoto lan nganggo barang temuan qabla ta'arufing dalam saat durunge den undangake bisyurutihi kelawan biro-biro syarat ta'rif. Dan juga maksiatnya badan yaitu menggunakan barang temuan sebelum dia umumkan. Ingat tata cara lukotoh diumumkan dulu 1 tahun. Wal julusulan lunggu ma'an musyahadatil mungkari serta ningali perkara kang mungkar. Idalam yu'dar ing dalem nalika den mudurake. Wa tatafattulu lan nyerembul fil walaimi ing dalam pira-pira walimah. Wa huwa utawi tafattul iku atuhulum lebu bi ghairi idnin kelawan tanpa masuk ke tempat walimah tanpa izin merupakan maksiatnya badan. Au adkhaluhu utawa mlebokake wong akeh ing wong hayaan sungkan wa ayyukrima lan arep mulyake sapa wong almar'u ing swiji ittiqaan krana wedi syarrihi maring olone wong wa adamu taswiyati lan ora onone madhekake bagian baina zaujati ing dalam antarane pira-pira bojo wa khurujul mar'ati lan metune wong wadon minal muta'addiratin hale wangin-wangin au muzayyinatin utawa pepaes walau masturatan lan senajan den tutupi wa bi idni zauji halan kelawan idine bojo lanang wadon ingkanat lamun ono sapa wadon iku tamurru liwat ala rejani atas pira-pira wong lanang al ajanibi kang liya wasihru lan nenung wal khuruju lan metu antaatil imam saking ngepeti maring ratu wa tawalilan pemerintahan ala yatimin ing atase anak yatim au masjidin utawa masjid au liqadhain utawa krana ngukumi qadha au nahwi dari utawa sebadane mungkono-mungkono mazkur ma ilmi serta setuhune wong serta weruhe wong bil asi kelawan apes anil qadha'i saking jumenenge mengkono-mengkono madkur bidil kal wadifati kelawan mengkono-mengkono penggawean wa iwa zalim wallahu a'lam. Di antara maksudnya badan yaitu bagi wanita keluar dengan menggunakan wangi-wangi tanpa didampingi dengan suaminya. Juga di antara maksiatnya maksiatnya badan yaitu membandingkan antara kecantikan istri-istri yang pertama atau yang kedua di antaranya begitu dan seterusnya. Atau tadi masuk ke tempat walimah tanpa izin dari yang punya hajat, artinya tidak diundang, dia tahu-tahu datang ke situ. Nah, di situ nanti masuknya dia masuk tanpa izin, maksiat badan di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Fathul Mu'in I'anatul Talibin juz 2 halaman 293. Halaman 293. Tambihun utawi iki iku pangaling sewiji. Tambihun utawi iki iku pangaling sewiji. Yu'adiyani den lakoaken yo haji lan umroh. Bisalah fati aujuhin kelawan penuh piro-piro wajah. Pada kali ini kita masih membahas tentang daripada bab haji. Haji bisa dikerjakan dengan 3 macam cara. Apa? Yang pertama yaitu ifradin, suwiji haji ifrad. Bi ayya hijjah, kelawan yen setuhune kelawan yen to haji sapa wong. Summa ya'tamirra, mongko keri-keri nuli umrah sapa wong. Yang pertama yaitu haji ifrad. Apa haji ifrad? Haji ifrad yaitu mengerjakan haji terlebih dahulu, mengakhirkan umrah. Ngahilakan haji, mandirikan kana umroh, mendahulukan ibadah haji dan mengakhirkan ibadah
umroh. Wa tamattu'in lan haji tamattu. Yang kedua yaitu haji tamattu. Apa haji tamattu? Haji tamattu yaitu bi ayya tamiro. Setuhune kelawan yento umroh sapa wong, summa yahija mongko nuli keri-keri haji sapa wong. Dan yang kedua yaitu haji tamattu. Haji tamattu yaitu haji umroh dulu baru kemudian mengerjakan haji. Wa kironin lan haji kiron. Bi ayyu harima. Setuhune kelawan yento ihram sapa wong bihima kelawan haji lan umroh. Yang ketiga yaitu haji kiron. Apa yaitu kiron? Kiron yaitu mengerjakan haji dan umroh bersama-sama. Yang pertama haji ifrad, yang kedua haji tamattu, dan yang terakhir haji kiron. Haji ifrad mengerjakan haji dulu baru umroh. Haji tamattu mengerjakan umroh dulu baru haji. Haji kiron umroh dan haji bersama-sama. Akan tetapi wa afdhaluha lan utawi lebih utamane salat iku ifradun haji ifrad. Di antara ketiganya itu yang paling utama yaitu dengan cara mengerjakannya dengan ifrad, yaitu haji dulu baru umroh. Ini atamaro lamun umroh sapa wong amahu ing taunane haji. Summa tamattu'un mongko keri-keri tamattu. Jadi tetap ifrad dulu, yang paling utama haji dulu, baru kemudian dia mengerjakan umroh. Setelah paling utamanya ifrad yaitu tamattu, yaitu umroh dulu baru haji. Ya, yang paling berat yaitu kiron, haji sama umroh bareng. Nah itu yang ketiga memang berat. Wa ala kullinan ing atase saben-saben suwi-wiji minal mutamati saking kang tamattu haji wal qarini lan wong kang haji kiron damun utawi dam illam yakun lamun ono yakul min hadiril masjidil haram iku min hadiril masjidil haram kang hadir ing masjidil haram. Jadi bagi orang yang melakukan atau mengerjakan dengan cara ifrad atau tamattu, orang tersebut wajib membayar dam. Wa hum mutawi hadir iku man wa syurutut tawafi lan utawi pira-pira syarat tawaf iku sittatun ono 6. Ahadua utawi salah siji syurut tuhurun iku tuhurun suci an hadatsin saking hadas asghar wal akbar wa khabathin lan saking najis. Syarat-syaratnya tawaf ada 6. Apa saja? Yang pertama yaitu suci dari hadas besar maupun kecil dan juga suci dari najis. Wasani halan utawi kang kaping pindhone tawaf syurutut tawaf iku satrun li auratin nutupi aurat. Iku satrun nutupi li auratin kaduwe aurat utawa maring aurat. Qadirin kang kuwasa walau zala mongko lamun ilang ya satru lan tuhru fihi walau zala mongko lamun ilang ya satru lan tuhru zala lane panjang fihi iku tetep ing dalem qadir jadada mongko nganyar-nganyari sapa wong. Jikalau misalkan meleset artinya jatuh sarungnya melorot lah bahasanya gitu, maka buru-buru dibetulin begitu maksudnya. Ketika dia sedang umroh, tahu-tahu umroh kan banyak orang, tahu-tahu lagi nggak biasa pakai sarung, nggak biasa pakai ihram jalannya susah, melorot di situ, udah buru-buru cepat dibetulin. Wa banalan ya Allah ya Rabbi karim. Wa banalan ngajenengaken utawa meneruskan ala tawafi ing atase tawafe wong. Jadi wau ketika tadi melorot pakaian ihramnya udah dibetulin, didandani, lalu dilanjutkan tawafnya. Wa in ta'ammadalan senajan maha-maha utawa sengaja ya wong dari kang mengkono-mengkono mazkur wa talalan dawa apa al-faslu kepisah sekalipun itu merosotnya dengan cara sengaja atau terpisahnya waktunya itu dandanine sarung dan dandanine ihram itu lama, maka nggak apa-apa, yang penting cepet didandani, lalu dilanjutkan tawafnya ketika melorot tadi yang disampaikan. Wasalisuha utawi kang kaping telune arkan surutut tawaf
iku niyatuhu niat sopo niat tawaf ayat tawafi tegese tawaf ini sakola lamun mencil ya tawaf bi ayyash milhu tuhune kelawan yento orang ngawungku ing tawaf apa nusukun nusuk haji kasairil ibadah kaya dene keri-kerine pira-pira ibadah al afhami lan al afhami mongko utawi niat iku sunnatun sunnah. Jadi kalau niat ketika tawaf itu masuknya daripada sunnah. Syarat yang ketiga ketika kita menjalankan tawaf, mau mengerjakan tawaf yaitu niat. Jadi kalaupun tidak niat waktu tawaf tidak apa-apa karena niat ketika tawaf iku bada'uhu ngawitani tawaf bil hajaril aswad kelawan hajar aswad. Di tengah diterangkan khamsatu asya'a kharajat minal jannah ma'adam. Ada 5 perkara yang keluar bersama Nabi Adam dari surga. Apa? Yang pertama udul bukur, kayu kahru. Wa aso Musa, yang kedua tongkatnya Nabi Musa min sajaril as, dari kayu as. Wa aurakil tin, dan juga daun-daun tin. Allati kana yastatiru biha, yang mana daun Adam allati kana yastatiru biha Adam, yang mana godong atau daun-daun tin itu menutupi auratnya Nabi Adam. Wal hajarul aswad, dan hajar aswad. Khatamus Sulaiman, dan cincinnya Nabi Sulaiman. Di antaranya 5 perkara yang turun dari surga ketika Nabi Adam keluar dari surga yaitu kayu buhur, tongkatnya Nabi Musa yang dari kayu as, daun tin yang menutupi auratnya Nabi Adam, hajar aswad, dan cincinnya Nabi Sulaiman. Diterangkan inna Adam lamma amarallahu ta'ala bil khuruj minal jannah akhadha jauharatan minal jannah allati hiyal hajarul aswad. Bahwasanya Nabi Adam ketika keluar dari surga, beliau mengambil sebuah permata dari surga, yaitu hajar aswad. Masahabiha tumu'ahu falamma nazala ilal ard lam yazal yabki yastaghfirullah wa yamsahu dumu'ahu bitikal jauhar hatta swadat. Tadinya permata itu berwarna putih, tapi permata itu untuk musapi air matanya Nabi Adam sampai sehingga menjadi hitam. Summa lama banal baita amarahu Jibril bi ayya ja'ala tilkal jawara fi rukni fa fa'ala. Kemudian malaikat Jibril memerintahkan kepada Nabi Adam atas perintah dari Allah supaya meletakkan permata itu, batu hajar aswad itu di tempat Baitullah yang telah Allah sediakan, yaitu di Ka'bah. Jadi namanya Ka'bah itu sudah dari dulu memang sudah ada itu. Cuma proses pembaharuannya zamannya Nabi Ibrahim. Nah, setelah zaman Nabi Ibrahim proses lagi, katakanlah direhab lagi zamannya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, begitu. Wafil Bahjatul Anwar, dalam kitab Bahjatul Anwar, Annal Hajar al-Aswad kana fil ibtida' malakan sholihan. Ada juga diriwayatkan dalam kitab Bahjatul Anwar bahwasanya Hajar Aswad itu awalnya itu seorang malaikat yang soleh. Walamma khalaqallahu Adam wa abaha lahu al-jannah kullaha illa syajara allati nahahu anha thumma ja'ala dhalikal malak muwakkilan ala Adam alla ya'kula min tilka syajara. Falamma qadarallahu ta'ala Adam ya'kula min tilka syajar ghaba anhu dhalikal malak fanadhara ta'ala ila dhalikal malak bil haibah fasara jawharan ala tara annahu ja'a fil ahaditsil hajar al-aswad ya'ti yawmal qiyamah wa lahu yadun wa lisanun wa udhunun wa 'ainun li'annahu kana fil ibtida' malakan. Bahwasanya ada
dalam kitab Bahjatul Anwar, Hajar Aswad itu dulunya malaikat yang soleh, yang mana malaikat ini sebagai pengawal atau khotim atau pelayannya Nabi Adam ketika di surga. Tapi pelayan ini tidak mencegah ketika Nabi Adam ini memakan daripada buah khuldi. Lantas malaikat ini juga mendapatkan kutukan dari Allah sehingga berubahlah menjadi batu. Ketahuilah dalam hadis-hadis yang sahih bahwasanya Hajar Aswad ini pada yaumul kiamah besok mempunyai tangan, mempunyai lisan, mempunyai kuping, mempunyai mata untuk bersaksi kelak pada hari kiamat. Maksudnya di sini awalnya memang Hajar Aswad itu malaikat, itu dalam kitab Bahjatul Anwar. Juga Imam Jalaluddin Akbar As-Suyuti dalam kitab Tausyih, kitab Tausyih menjelaskan akhraja Ahmad wa Tirmidzi wa Ibnu Hibban hadis innal hajar wal maqam yaqutatani min yawaqidil jannah tamasallahu nurahuma walau la dzalika la'adha'a ma bainal masyriq wal maghrib. Juga Imam Suyuti Jalaluddin Akbar As-Suyuti menjelaskan dalam suatu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Tirmidzi dan Ibnu Hibban bahwasanya Hajar Aswad itu dan Maqam Ibrahim yakutani, dua permata ini berasal dari surga. Tomasa lebur sapa Allah Gusti Allah. Allah melebur dua permata ini supaya menjadikan dunia ini cerang, caang, terang benderang. Kalaulah tidak ada permata ini yang menjadikan cerang ini, maka dunia niscaya akan gelap gulita. Ini diantaranya kisah atau cerita daripada Hajar Aswad. Muhadian halaikan ambanderi lahu kadue Hajar Aswad fi mururihi ing dalam leliwate wong bibadanihi kawan badane wong ai bijami syakkihi tegese kelawan sekabehe sigarane wong al aisari kang kiwa wasifatul muhada lan utawi sifate ambaneri iku ayyakifa yen to ngadeg yo wong bijani bihi kelawan sisine wong utawa pinggire wong min jihadil yaman saking arah rukun yaman bihaitsu yasiru kelawan sekira-kira dadi apa jami'ul hajar sakabehane Hajar Aswad an yaminihi saking arah tengene wong tumayan wi mongko nuli niat sapa wong tumayam si mongko nuli laku sapa wong mustaqbilahu hale kang madhep ing Hajar Aswad hatta yujawizahu sehingga lewati sapa wong ing Hajar Aswad fahina idin mongko ing dalem gilek dalam mungkin kok fahina idin mongko ing dalem gilek yang fatilu iku yang fatilu ngageger ya wong waya ja'ala lan dadekake sapa wong yasarihi ing kiwane wong lil baiti maring Baitullah walaya juzulan ora wenang apa istiqbalul baiti madhep Baitullah madhep Ka'bah illa fi hadza angin ing dalem iki. Jadi ketika melewati Hajar Aswad itu disitulah kita mulai niat untuk mengerjakan umroh dengan cara menggigir gini miring. Nah itu Hajar Aswadnya kita kayak gini. Bismillah Allahu Akbar. Ininya yang kelihatan bukan kayak gini. Misalkan Hajar Aswad di sana. Bismillah Allahu Akbar. Nawaitu an atufa fi hadzal baitil atiqi sab'ata aswatin tawafal umrati. Misalkan tawafal haji billahi ta'ala. Bismillah Allahu Akbar. Nah, sambil ini di geger ini pinggiran ini madhep ke Hajar Aswad. Misalkan Hajar Aswadnya di sana gitu. Allahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.